utangiye kureba vipi yambu cyane bantu banje nizere ko mumeze fresh cyane. Narababwiye ngo ngiye kuzajya ngera gute mbereka imihanda i Kigali mu ntara he. Guys, guess what, ubu ngubu tujya hano bita kwa Nyirangarama. Murabona Kigali kabisa nayinjiyemo fresh, umujyi urasa neza. Tugiye Nyirangarama hano Bwambere ngiye kuhagera, ariko nizere ko tujyana 5 kuri 5 kandi urugendo rukaba rwiza. Murabona Nyabugogo rero. Nyabugogo hari ikintu bita abamotari. Hari ikintu bita abamotari, ababizi murabizi. So guys, tujyane, ndizera ko ibihe biri bugende fresh. Narababwiye yuko urugendo mfite hano i Kigali nzarubahereza abahakumbuye, abahari ndabasuje cyane. Icyo ngusaba ni subscribe, like, share and comment man, ubundi hakomeze hashye. Madonna mbonye umuhanda hagukosoye. Ni mubi kabisa kabisa. Cyama nkongera nkabona ya magare amwe ari gucaho isahani twika hagasha dufite today bisa nkaho you want me to do. Sana twika mwishikila mucho hagati oti ya wiranyicha ndayo nizifarashi komezo uyayure ubwana bugiye bufatanye. Nyori inshuti bwa mbere muri primaire n'umuntu dore umukoboyi arakaryama se ingomeze ndahure ukanyaga tundabure amariba nyacukure mama au babara ngenda unanye ndagufata bebe maze gukanda dale haleluya sumutima n'umukaristia ololo kirisia inera bikirize chagatima ubunia ndima Ashize agatima chagatima Ashize agatima kwihangana. Utangiye kureba aho mwisanga no hazi mutandaoni yo what we see guys, ikintu bita gukwama murakizi. Twakwamye ahantu nimba bahita ngo iki, niba ari Ishyarongi, niba ari hehe,
I really don't know. Gusa turagenda harazamuka koko. Harazamuka koko. Ashize agatima, Ashize agatima, Ihute twaguhaye umwanya shawe mukanga irukanke mwana irukanke irabasize nabo babikosha umushoferi abikoza bishaka yari kumusevinga azamuka aramuhemukiye kubera ibintu bitazima cyane w'inyuma ne buriya nibyo bituma ngo yakoze rero twashobora gutuma dupfa bitusyonyora ikibazo turi inyuma ni wowe wenyine gusa ukunda wenyine gusa isi yari kunyezi y'umwana undi gusa make me up inside yeah you make me feel alright mubati desa elemental give me your romance shida gani konduwa we baby your mama said you gonna be my woman say dori mamu nyegundi si yeah yeah give me you know how I feel you got away my sins got you in my other side so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha nakoze so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha ni wowe wenyine gusa kunda wenyine gusa isi yari kunezi y'umwana undi gusa God you make me up inside God you make me feel alright zuba ryanje ntukazime nazima you love me I see it you gave me all I need yeah utuma ntwagwe n'isereri I feel like I'm losing control baby you my sweetie bombo kuba ndimeze reka mbanze ndebe nafunguye cyane uko nawe ndi ariko nawe ndi kuvuga yes yakuba ariko abantu baca no bavuga gute hey guys welcome to our YouTube channel nkuko mubireba burya mwana ucanye kamwe ariko bimeze birarangiye se ko babiri barareba iki ntuzi ko abandi bavuga amasaha 3 ngaha turi ni kuri Nyirangarama bagenda bashiramo abantu baba bafite impano we ubwo rero wasengwe sobanura kubijyanye nuko wenda tushobora kuba duhagaze aha ngaha tugiye gushaka ibirayi YouTube channel yanjye yagira umusubscriber umwe kabisa n'abantu bo mu nzu n'abantu bo mu nzu yanjye ntago ntahashobora yo bigikoreye ahubwo iyo subscribe niwe subscribe yaba ari yawe wishyiriye nzafungura channel nkuri kiko ko mufite muri gahunda
Mubwire ikintu uzakora. Reka ngiye nikora utuntu twa Mr Bean cyakora. Dushobora twose ugira turoroshye. Izi kintu wagikora wagitembera ahantu. Ukagenda ukavuga ati uyu munsi ndatemberera hano aha. Ukagenda hano none mbyanga kubi. Niba hari ikintu guys ngo kanaka juice yanga ngo from ngo Nyirangarama ngo kubijyanye n'iki ngo tonight guys tujye kurya bruschette guys n'ibirayi byo kwa Nyirangarama guys yewe nanga umuntu wandika ngo from Kigali tumusanze nose sibyo aho bita kwa Sina Gerard Wane kuri Nyirangarama. Ni wowe wenyine gusa ukunda wenyine gusa isi yari kunezi y'umwana undi gusa make me up inside yeah you make me feel alright mubati daso y'elementa Yo twebwe turasoje ibyacu guys ewana enjoyment yari insaze nuko nyine bitabaye ngombwa ko tuyibereka udusubiye hehe Kigali nanjye kuvuga Nairobi. Give me your romance shida gani konduwa we baby your mama said you gonna be my romance dori mambo nyengundi si yeah give me you know how I feel you gotta wear my sins got you in my other side so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha koze so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha ni wowe wenyine gusa kunda wenyine gusa isi yari kunezi y'umwana gusa girl, you make me up inside. Girl, you make me feel alright. Suba janje no kazi menazima. You love me, I see it. You gave me all I need, yeah. Utumanwa kweni sereni. I feel like I'm losing control. Baby, you my sweetie bombo. Kuwandi meze ngiji koko. Nawe ni wawa so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha koze so let me boo egera hino juu ndagutembereze kukigwa mikono juu ejo nzo kujana kwa mama nirega ico cyaha ni wowe wenyine gusa kunda wenyine gusa girl, you make me up inside. Girl, you make me feel alright. Zuba janje no kazi menazima. Ni wowe wenyine gusa, kunda wenyine gusa. Isi yari kunezi y'umwana undi gusa. Girl, you make me up inside. Girl, you make me feel alright. Zuba janje no kazi menazima. Richard Safi from Canada. Hey, yo, rich guy. Abdalla Batite asimye Isko Isaha natwika Hagasha Mudufite today bisa nkaho you want me to do Isaha natwika nkishikila muco hagati Oti yawe iranyica ndayuriza ifarashi
wanya chukurepe mama